Ipak ti nas ugljiviti nevjerke prijatelja, da ti kličemo, raduj se blažena Ksenija, molitvernice za duše naše. Raduj se blažena Ksenija, molitvernice za duše naše. Angelski život iskala si blažena mati, po smrti muža svog odbacila se potu svetoga i sveta što je njemu želju očiju pohodu tela i sujetu žitesku i osnovu u Hristu stekla si, stoga poslušaj poklon naše koje ti uznosimo. Raduj se ti koja si životnog sem jednak Andreju i urodinom Hrista radi. Raduj se ti koja si sjemena svog odrekla i sebe mrtvo nazvala. Raduj se jer si urostljivi tvoga muža Andreja primila. Raduj se jer nazvaši si imenom muškim, slabo si ženske odrekla si se. Raduj se jer si manje svojim dobrim i nišnim ljudima razdala. Raduj se jer si Hrista radi dobrono siromaštvo prihvatila. Raduj se ti koje si nas i urosno svojim naučila da svoje sujetne mudrosti ove svete otrnemo. Raduj se blago utešiteljko svih onih koji ti se molitve obraćaju. Raduj se blažena Ksenija, molitvernice za duše naše. Raduj se blažena Ksenija, molitvernice za duše naše. Večer život tvoj si prezrela do svoj svakozemno bogatstvo, rodbina po temu bezumnom te smatraše, ljudi iz Petova grada gledajući smirenje tvoje, nesticanje i dobrovoljno sirotovanje tvoje po Bogu. Aliluja! Aliluja! Ti darom Ksenija blažena, u prividnom bezumnu sakrila si u sujeti velikog grada kao pustinka, živela si molitvom Bogu, neprestano uznoseći mi ipak divići se takvom životu tvome, kličemo ti pohvalno. Raduj se ti koje teški krst jurovstva od Boga dobije na ramenima svojim ponela. Raduj se ti koja si prividnim bezumljem blistanje blagodati prikrivala. Raduj se ti koja si dar prozorljivosti krajnjim smirenjem i molitvenim podvigom zadobila. Raduj se jer si dar ove radi koristi i spasenja stradajućih građana. Raduj se si nevolje ljudske, trdini nesagledivoj duhom prozirala. Raduj se jer si ženi dobro rođenje sina predvidela. Raduj se jer si ženi toj Boga često sprosila. Raduj se jer si sve naučila da se Bogu molitveno obraćaju. Raduj se blažena Ksenija, molitvenice za duše naše. Raduj se blažena Ksenija, molitvenice za duše naše. Sina Boga ti podarenom, pregrinu ljutu, svoju pravdu si ponosila telo svoje sa strastima i pohotima, raspinjući zato duhom svetim prosvetljena neučustu si Boga prizivala. Raduj se si zemaljski dom svoj ljudima služila, raduj se si nebesko utočište iskala i primila, raduj se si nemajući zemaljska blaga u svemu duhovnom bogatila, raduj se jer si nas životom svojim trpljenju naučila, raduj se jer si ljubav Božju ljudima pokazala, raduj se jer si ukrašena svim plodovima blagočešća, raduj se jer si trpljenje i nezlobljivost svetu projavila, raduj se revnosna pretprijateljice naša prestolo svevišnjega, raduj se blažena Ksenija, molitvenice za duše naše. Raduj se blažena Ksenija, molitvenice za duše naše.
put Hristos svim srcem zavola, raduj se ti koja si krst Hristov radosno ponela, raduj se ti koja si svako sramoćenje od svega tela i đavola pretrpela, raduj se jesi mnogim darovima Božim ispunjena, raduj se jesi ljubav prema bližnjima pokazala, raduj se jesi stradalnicima uteku pružila, raduj se jesi suze uplakanima obrisala, raduj se jesi blagodaću Duha Svetoga čudesno obasjana, raduj se blažena Ksenije, molitvenice za duše naše. Raduj se, blažena Ksenija, molitvenice za duše naše. Tvoja Ksenija blažena, koja je obasjavala horizont Petrovoga grada, jesi ljudima koji ginu u bezumlju greha javila put spasenja i svetu pokajanju prizivala kako bi pojali Bogu. Blagočestivi ljudi, tedoše da umanje stradanje tvoje odeću i hranu donositi ti si sve to ubogim razdavala, želeći da podvig tvoju tajnost i sačuvaš, mi pak diveći se dobrovoljnom sirotovanju tvome, kričemo ti ovako, raduje se si žegu i student Hrista radi dobrovoljno podnosila, raduje se u molitvi neprestano pribivala, raduje se si Petrov grad sve noćnim denjem od nevolja obraćivala, raduje se si gnev Boži mnogo put od njega odvratila, raduj se si svakodnevno tokom godine noćima u polju molila, raduj se si sladost rajsku, siromaštvo duha okusila, raduj se si radi sladosti ove sve zemaljsko ostavila, raduj se jer sve celo u Bogu prebivaš, raduj se blažena Ksenija, molitvenice za duše naše. Raduj se, blažena Ksenija, molitvenice za duše naše. Blažena svi iseljeni tobom od raznih bolesti, neduga i patnji, bogati i ubogi, stari, mladi, zato i mi proslavljajući te kličemo Bogu. Aleluja. Smolenske crkve kamen tajno donosila, olakšavajući napor zidarima crkvenim, tobom vođenim i grešnih kličemo ti ovako, raduj se, jer si nas poučila da dobro tajno činimo, raduj se, jer na podvig blagočešća sve ljude prizivaš, raduj se pomoćnice graditelja hramova Božih, raduj se, jer si svetu crkvenu zavolala, raduj se, jer trud naš na putu spasenja olakšavaš, raduj se brza pomoćnice onih koji tebi pribegavaju, raduj se blago utešitelj kod svih naplaćenih, raduj se Petrovoga grada, nebeska zastupnice, raduj se blažena Ksenija, molitvenice za duše naše. Raduj se, blažena Ksenija, molitvenice za duše naše. Koji je ženu sahranio, zapovedila si nekoj devojci da pokita na optu i tamo sebi muža nađe i uteši ga, ispuni se onako kako si kazala, a oni pak radosno Boga proslaviš. Aleluja. Svoje pokazala si blažena mati, kada si blagočestivoj ženi rekla uzmi kopeku, gasit će se, time si prorekla požar u domu njenom, molitvom tvojom plamenom ne ugasi se, a mi pak vođeni tobom kličemo ti pohvalno, raduj se, ublažiteljko patnje ljudske, raduj se, si smelost pred Bogom, za stradajuće pokazala, raduj se, sveću ne ugasila, koja za nas molitveno goliš pred Bogom, raduj se, zastupnice u bedama i nesrećama našim, raduj se, spasiteljko od propasti strastima oduzetih, raduj se, blagočestive devojke od braka nevernog odvraćaš, raduj se, izbaviteljko od očaja klavetama pogođenih, raduj se, brza zaštitnice na sudu nepravednom, raduj se, blažena Ksenija, molitvenice za duše naše. Raduj se, blažena
stanovima prebivaš, raduj se ti koja si za nas grešne tamo moliš, raduj se ti koji blagih služitelja služenja Bogu objavljuješ, raduj se pokrovitelj poniženih i proganjenih, raduj se ti koje molitvama svojim sve pravoslavne zastupaš, raduj se zaštitnica onih koji ti se molitveno obraćaju, raduj se ukrepitelj povređenih, raduj se ti koja nevenike pod duhnice posramljuješ, raduj se blažena Ksenija, molitvenice za duše naše. Raduj se, blažena Ksenija, molitvenice za duše naše. Trebala si blažena mati siromaštvo i glad i žeć i grđe i ljudi bezbodni koji mišljaku da si bezumna, a ti si Gospoda iskreno priznala, neprestano uklikući Aleluja. Da si ti bezumno svojim bezumlje svega ovoga razobličila i nemoću svojom jaki i mudre postavila, jer ne vidiš u tebi silu i premudrost Božju, mi pak koji pomoć od tebe primamo, pojemo ti ovako, raduj se, posednice duha božanstvenog, raduj se, jer si se apostolom Pavlom nemoćima svojim hvališ, raduj se, jer pravenim bezumljem svojim sveta razobličavaš, raduj se, jer lepotu ovoga sveta spasenja radi odbacuješ, raduj se, jer nebeska blaga svim srcem svojim ljubiš, raduj se, jer nas na put spasenja prizivaš, raduj se, jer strašne grehe i pijanstva razotkrivaš, raduj se, jer si milosrdni i besplatni lekar svima bila, raduj se, blažena Ksenija, molitvenice za duše naše. Raduj se, blažena Ksenija, molitvenice za duše naše. Svoje se rastima i pokutama raspala si i sebe se, odrekavši krst si svoj uzela i Hrista svim srcem sledila, povići mu Aleluja. Uništi onima koji ti se mole, mati Ksenija, toga radi zaštiti i nas od neprijatelja vidljivih i nevidljivih molitvama svojim da bismo ti klicali, raduj se ti koja nas na podvig duhovni pokrećeš, raduj se ti koja nas od vražnih zamki izbavljaš, raduj se tamljane ministri, na kad Bogu prineseni, raduj se ti koja mir Božeg srca ljudska donosiš, raduj se ti koja duh zlobe u srcima ozlobljeni umrtvuješ, raduj se jer deci kroz koji blagoslov daruješ, raduj se jer ih tajnom molitvom od bolesti isceljuješ, raduj se jer svetu bezbornu mudrost Božju projavljuješ, raduj se blažena Ksenija, molitvenice za duše naše. Raduj se, blažena Ksenija, molitvenice za duše naše. Blažena Ksenija, oni koji su molitvama tvojim spasili od nevolja, žalosti svih napasti, zajedno s tobom u radost otkriču Aleluja. Se kao zaroveća svetlost koja u braku života ovoga ljuda vasjala, ti si pale iz provalije greha, izbavila ih ka svetlosti Hristovoj, usmerila put njihov, zato ti ovako pričamo, raduj se, pravoslavne Bože, svetlošću prosvećuješ, raduj se Hristovo ugodnice, jer si u svetu nebeski živjela, raduj se jer si u podvizima mnogi veliku blagodat zadobila, raduj se jer u tami greha blagodaću Božjom sijaš, raduj se jer očajnu na ruku pomoći na putu spasenja pružaš, raduj se jer slabe u veri ukrepuješ, raduj se jer duh zlobe posramljuješ, raduj se ti koja si životom svojim angele zadivila, raduj se blažena Ksenija, molitvenice za duše naše. Raduj se, blažena Ksenija, molitvenice za duše naše. Blažena Ksenija, na one koji poštuju spomen tvoj, pribegavaju pokrovu tvome, toga radi nama koji se tebi usudno molimo, istoči od Boga rekli
žalosti, no umoli Gospoda da ne otpadnemo od vere naše pravoslavne, nego da se u njoj s tobom utvrđujemo i slaveći ti pojemo, raduj se, jer si nas saosjećanju sa stradajući naučila, raduj se, jer si nemoći naše sve usudno primila, raduj se, jer si nas raspinjanju tela sa strastima i pokotama naučila, raduj se, pokrovitelj koji posrednica, oni koji poštuju spomen tvoj, raduj se, jer si put stradanja prošao, raduj se, jer si spasenje večno ovim zadobila, raduj se, daruješ u te onima koji grobu tvome pristupaju, raduj se, jer se za spasenje otečastva našeg zauzimaš neprestano, raduj se, blažena Ksenija, molitvenice za duše naše. Raduj se, blažena Ksenija, molitvenice za duše naše. Ksenija, u životu tvome krst teški ponela se, primio nas grešnih moljenja koji ti prinosimo, zaštitnice, nas molitvama tvojim od zamke duhova tame i svi koji nam zlo misle, umoli sve darešljivoga Boga da nam poda silu i krepost, kako bi svako od nas uzeo krst svoj i pošao za Hristom, pojući mu zajedno s tobom, aleluja. Aleluja. Ksenija, u životu tvome krst teški ponela si, primio nas grešnih moljenja koji ti prinosimo, zaštiti nas molitvama tvojim od zamke duhova tame, svi koji nam zlo misle, umoli sve darešljivoga Boga da nam poda silu i krepost, kako bi svako od nas uzeo krst svoj i pošao za Hristom, bojući mu zajedno s tobom, aleluja. Teški molila si, primio nas grešnih moljenja koji ti prinosimo, zaštiti nas molitvama tvojim od zamke duhova tame i svi koji nam zlo misle, umoli sve darešljivoga Boga da nam poda silu i krepost, kako bi svako od nas uzeo krst svoj, pošao za Hristom, pojući mu zajedno s tobom, aleluja. Vjerski život je blažena mati po smrti muža svog, odbacila se lepotu sveta ovoga i svega što je od njemu, želju oču poklada telu i sujetu žiteljsku i u rodstvu mu Hristu stekla si. Stoga poslušaj pohvale naše koje ti nosimo, raduj se ti koje su u životu svojeg jednaka Andreju i rodilom Hrista radaj, raduj se ti koje si imena svog odrekaj i sebe mrtvom nazvala, raduj se jer si u rodstvu ime tvoga muža Andreja primila, raduj se jer nazvavši se imenom muškim slabosti ženske odrekla si se, raduj se jer si manje svoje dobrim i ništim ljudima razdala, raduj se jer si Hrista radi dobrovoljno siromaštvo prihvatila, raduj se ti koja si nas rodstvom svojim naučila da se od sujete mudrosti ovoga sveta odreknemo, raduj se blaga, utešitelj kroz svih onih koji ti se molitveno obraćaju, raduj se blažena Ksenija, molitvenice za duše naše. Raduj se blažena Ksenija, molitvenice za duše naše. Zrnoplodnice i Hrista radi, urodila sve, blažena mati Ksenija, koja si izabrala podvig trpljenja i zlopaćenja, pohvalnu pesmu prinosimo ti, poštujući sveti spomen tvoj, ti pak zaštiti nas od vidljivih i nevidljivih neprijatelja da ti pričamo, raduj se, blažena Ksenija, molitvenice za duše naše. Raduj se, blažena Ksenija, molitvenice za duše naše. Gospodi pomiluj. Blažena mati Ksenija, primi pohvalnu pesmu od nas, nedostojnih, podobnih ne tebi, nego mužu tvome Andreju svemu, razvratu, pijanstvu, srebroljublju, nemarnosti prema večnom spasenju i osjetljivosti na Božju upozorenje i dobrotu. I kao što muža posle smrti nisi osudila i prezrela, nego znajući kako je potreban da bi se za takvu dušu molila, podvig rodstva si uzela i ukavši odelo njegovo sebe si mrtvom
nazvala, a njega živim, da bi ga bar tako Božji milosti udostojila. Tako i nas nesebično pogleda i čuj reči naše nedostojne neba i zemlje i cijele počinjenje grehu koji nam okriviči, da na prestol Božji pomisle nezaštićene od angela koji od nas odstupiše. Ti nas sva osjećajna Ksenija, sa dna očajanja podižeš i činiš uzvanice naša, da činimo ono što još možemo, jer čuši od onih koji ti pobegu dalahu, da im se ona kao blagodat vraćala, uredi smo ovaj mali spomen na tebe od suviška naše, želeći da ga i sa drugima podelimo. Smiluj se dakle na nas ništa u svakom pogledu, sve milostima. Molitvama tvojim daj nam olakšanje tereta sagrešenja naših i smelost da najpre ištemo otrežnjenje svoje. Daju nam pogležici i pomisao na smrt, sud i osudu, strah Božji u korenju nama. Iz vrtloga strasti, uživanje i svetske opsednutosti podivni nas. Čudotvorno učini da i mi nepodobni sleva krenemo na desno, da zajedno sa našom pravoslavnom braćom doživimo deo ozaradnosti onih koji su na božansku tajnu večeru poznali. Čuši za veliku milost tvoju i mi se neskromni molimo za sve naše prijatelje i sve duše koje se u ovom svetu izgubiše i prenadoše sebe zaboravom u svetskih sablasti, demonskoj muzici, drogama, modi, vašim učiteljima i ideologiji, i politici i mnogim ideolozima, ne nalazeći im krivicu sve kao zabludele potraži, izmolio dobroga pastira našeg, da to povođenje i zauzimanjem sve blagoslovene vladičice naše Bogorodice osvete radost preunjenja i novoga života. I sve nas ne smire na naučitvom podvigu samo zaboravu. Jer istinite su reči Gospoda naše, da blagoslov od Oca primaju i naslednici carstva postaju samo oni koji sebe zaboraviše i koji ne znaju kad šta dobro i pohvalno činiše. Znamo da nećeš postiditi nadu koju tebe polažemo, nego još umnoži tvoje zastupništvo, da i mnogi drugi zajedno s tobom u sve dane života svoga slave Oca i Sina i Svetoga Duha, sada u vek i u vekove. Pomiluj nas, Bože, po velikoj milosti svojoj. Molimo ti se usliši, pomiluj. Gospodi, pomiluj. Gospodi, pomiluj. Gospodi, pomiluj. I još se molimo za preosveštenog episkopa i oca našeg Davida, za časno sveštenstvo u Hristu đakonstvo i za sapliveni narod. Pomiluj, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj. Još se molimo za braće i sestre naše, sve one koji zamoliše nas, da se molimo za njih, sve one koji zbog mnoštva imena zaboravili marnosti naše zaboravili. Pomeni, Gospode, Antona, Milana, Jelenu, Radminu, Bratislava, Gorana, Pedraga,